Dũni vɩɩm tɩ bare, yãmb dat n bãng nebã sẽn maand b vɩɩmã pʋga, la b sẽn yẽt b vɩɩmã pʋga, bɩ y kelg dũni vɩɩm tɩ bare. Yaa radio pʋg neer n kõt yãmba, sibr daare wakat a nii ne a Wẽnd n mi yõodo. Ne woto wẽnde pagba rapa sẽn kelgd radio pʋg neere, dũni vɩɩm kibar kũn leb n wẽeme, yaa sẽn wilgd vẽelga tɩ raara taame wakatame paam n pidame tɩ d na n tall taab n kẽed rasem a yopoe poe sõsgã pʋgẽ sẽn yaa dũni vɩɩm kibare. D dengd n pʋʋsda pagba rapa sẽn be zamaana wen-vɩɩsa a naasa Burkina n tog n tãag zaman zẽngẽ tɩ maana nonglem ne dũni vɩɩm kibar tɩ wakat fãa d been n taaba. Neb kẽer me leb n modgdame n paam saglse la pẽgre n taasd do sõsg fãa loogr poore, d tẽeda b rãmb fãa yell n pʋʋsd barka Wẽnna sõng ned kam fãa a tʋʋmdã pʋga, tɩ d mi n yeelame tɩ Wẽnna kɩt tɩ tõnd dɩɩd sõsgã yõodo la Wẽnna kɩt tɩ yãmb me rɩ kelgrã yõodo. D na n maana d sẽn minim n maane tɩ na n tẽega bũmb ninga d sẽn sõs rab yopoe ne la d yaa n kẽng taoore ne bũmb ning sẽn be d sõsgã poorẽ rab yopoe ne. Tõnd da sõsa ne taaba zagsã pʋg vɩɩm kibare la n d yɩ taaba yaa pagba ne b sɩdba, rapa ne b pagba n wa n le tɩ kẽ be n welge. D sõsa pagb ning Wẽnd sẽn min lok b paoongo tɩ yɩɩd b sɩdba, tɩ b wõr b sɩdba n maan yemse bɩ koamã n ningd b yãnd b namsdba b kaoom taoore bɩ zãma taoore. D da goma yikãadba tãab kibare. D sã n tẽ taab pipi soabã zĩigẽ, pagã yẽ tara montɛɛre la ra kut weef n kõ a sɩda, le pagã vaɩsda weefa n geta pɩsmã sẽn yaa to-to kõt rao so t'a yaa n tõe n zom n kẽng raaga. Pagã leb n tɩ raa kurs raagã n kõ a sɩda, tɩ bala a tõog kur pãrem n kẽng raagã wã. Yikãadba yiib n soab zakã pʋga, d yãame tɩ pʋg-kõngrã paam n daa lor n yaa ra-kãag poaka n dɩka montɛ kurã masã n kõ zakã soaba. Pʋg-kõng tʋmna a sɩda t'a kẽnd n welg ka maana tʋmna la kʋrg ne biru rãmb t'a yãkr koom, a leb n kõta la raad wɛgb tʋʋmde zakã pʋga a kam taoore la yags taoore. Yikãadba tãab n soab zakã pʋga, d ra yãame tɩ pagã basa a sɩda ne n koamã roog pʋg hal zakã yaang yaanga n yaal n yi zakã noor n me roogo n gãe bɩ a yembre t'a wẽnd dũni yel-soalma. Tõnd da yeelame d sẽn wa n na n tɩg n baas d sõsga rab yopoe ne rao sõnga pag n tʋm pa wẽnga, a sã n yaa ne yam-leoogo wala a yaa pagã menga n sɩd be tʋls n pʋg tɩ b sõnga tɩ yaa bãad n bɩ a zu-loeesã taaba, a yaa bũmb sẽn sakda. La sã n yaa paga n wee wa meng n lebg zak soabã n kõta sɩda tʋʋma, yaa yẽ la dũni vɩɩm kibar yet tɩ pa sakde. Yaa wotone la d da sõe la d ra sokd n ges ne sã n wa yaa woto n sa tɩ pagb yãmb b sɩdba n soab n maan b sẽn data ningd b yãnd b ningd b sũur zɩɩbo yɛla tɩɩm tõe n yɩɩ bõe. D ra lagm n mams mamsame dĩn taoor dãmbã tẽngdã namse nin-kẽem la pʋg-yãense tõe n gosb lame tɩ b sõs ne pagba, la yaa yɛl sẽn tõe n paam tɩɩm wala sẽn tõe n ka paam tɩɩm. Bala sã n wa paam n wɛgem woto n sa mosã yeelame tɩ rao sã n kʋɩ a gõdb lebga toogo. La d ra leb n yeele Wẽnnaam sã n lok raoã paoong me tõeme tɩ wõdba kola weoogo. Rẽnd yaa woto n yɩɩd koɛɛgã zu-raoogo rab yopoe ne zagsã pʋg vɩɩm tɩ d ra yeelba tɩ sã n yaa ne moa a kɩɩka pĩn-pĩnnã b ra gomdame tɩ pag paoong ka sõm n yɩɩg sɩd ye. Yaa tag kãngã n da kɩte tɩ pĩndãmbã ra gãd woto hal tɩ gʋʋlg mengã pag sã n gʋʋnd n t'a rũsbã noos na n yɩ wʋsgo zakã soab yõgdame. La d sokda taab n gesre a yaa yɛl sẽn tʋm bɩ yaa yɛl sẽn pa tʋmna. Koɛɛ-koɛɛga yaa tẽegb ninga d sẽn na n tẽ taab rab yopoe ne sõsgã pʋga la d yaal n kẽ rũnã sõsgã pʋga, tɩ rab yopoe ne da paam n kõ taab kibar n wilgdẽ tɩ rũnã d na n sõsa. Pʋg-yẽensã ne bi-pagba ne b sɩdmã rãmbã kibare, dũni vɩɩm kibare. Bɩ d kelg neer n paam n wʋm neere, tɩ moos yet tɩ kelg neere la togs neere, yaa togs neer me la kelg neere. La d sã n deng n ge wala zagsã mi yaa gãm-gãm, tɩ yaa pagba ne b sɩdb ka wʋm taaba, bɩ yaa pagba ne b sɩdmã rãmb n pa wʋm taaba, yaa tɩ bãng tɩ bũmb fãa yaa sɩngrẽ. Yɛla yaa ka tɛk sẽn tõe tɩ yel-kãensã wa d zagsã pʋsẽ. Sã n dɩk rũnã vɩɩmã n mak ne pĩnnã, d yãame tɩ pĩnnã pagra yaa buud paga, la rũnã pag lebga a sɩda paga. Wilg tɩ ra wa kẽema a ba a saamã pa tar sore n na n dems pagã yel-kɛgre. Sã n baood n na n gom wakat ninga, ra wa wilgdame tɩ yaa yẽ n ba wa paga, yẽ n wa ne a paga. Sẽn leb n paasd pag soogã sɩd n wõdda pãng, yaa paam paga t'a tao tɩ ra wa welga zak tɩ yaa yẽ ne a pagã bal n tog n be be kao pʋg-yãng bĩn n kẽem ka be yamã, tɩ kãadmã me yaal n yaa ekɔl, moorã me ekɔl yaa woto, bũmba fãa yaa zãmsgo. Fo sẽn nan kẽ a pʋgẽ wã rɩla paam neb sẽn deng kãadmã pʋgẽ yaa nin-kẽem sẽn mi dũni wã vɩɩm tɩ b mi n demsd paga la b remsd sɩda. La yãmb sã n welg n tɩ bee yiibu tɩ pʋg-yãng bĩn n kẽem ka pẽ yamã, aya sẽn wa n tõe a to yẽ la woto. Yaa woto n na n kẽ rũnã koe zugã pʋgã, yaa d na n paka rũnã sõsga ne moosã yel-bũnd sẽn mi yeel bõang rogda a poor na vʋʋsa. Bõang rogda a poor na vʋʋsa, d sã n dɩka makre, a yaa neng ka tɛk la. Yãmb mime tɩ pag sã n doge n paam bi-pugla, biigã sã n wɩsg n saa, ma wã na n vʋʋsa ne pʋg tʋʋmã wã kẽere: laas pɛgbo, fut pɛgbo, sagb moɛmo. Leb n yaa wotone ne zak soab sẽn na n paam bi-ribl tɩ wɩsge, zaka soab me na n vʋʋsa ne tʋʋmã kẽere: tĩyã wogbo, rũmsã gũubu, raarã keebo, tʋʋm bõolg bõolgo, zaka soab na n vʋʋsem. Ad pʋgẽ yãang me sã n da paam bi-paga, yẽ me yaa bõang sẽn dog t'a poor na n vʋʋse. Bala mi tɩ pʋg-yãangã na n leb n vʋʋsa tʋʋmã wʋsgo wa n tog yɩ taabã seglg zĩige. Rẽnd moosã sã n lob b yel-bũndi, yel-bũndã yẽ yaa koaya la võora la karsa wẽnna neng ka tɛka. La rũnã d sã n ges wala zags kẽer pʋgẽ, pʋg-yãngã tõe n tara bi-paga la ket n segl no-toore. Wakat ninga pʋg-yãngã me sɩd ketame n t'a segl ne tɩ yaa yẽ ne a sɩda n paas zakã ra kõaba taabã n dɩt tɩ rɩ-kãngã bi-ribl ning sẽn tara pag zakã pʋga, bãmb me sẽn seglna yaa bãmb b yiibu, sã n tar kambã yaa bãmb me ne b kambã. Zakã yaa waa ye la yãmb sãn kẽ pʋgẽ wã yaa zagsã yɩ bɩ a tãabo n yaa bũmb sẽn be dũnã vɩɩmã pʋgã. Sã n wa yaa woto n sa tɩ pʋg-yãng tar bi-pag la ket n segl ne dũni vɩɩm kibar yeelame tɩ sẽn pa zems n be be la n pa zemsã yita yɛ. Wakat ning tõe n yaa bi-pagã nengẽ, wakat ning tõe n yaa sɩdmã wã nengẽ, wakat ning tõe n yaa bi-ribla meng nengẽ, pʋg-sɩda nengẽ. Bala sõr wa waat sẽn mi yã rao sẽn paama paga tɩ pagã wa yeta sɩda ma yaa rẽgdo, pa rat n kẽ a roogẽ la pa rat n na n kolg pʋg-yãngã. Wakat kãngã b rɩɩbã wenda toor-toore. La sã n wa yaa wotone tɩ pʋg-yãng tar bi-pag la ket n segl na toore, d yetame tɩ wakat ning me ra wa sã n wa sakd yel-kãensã yaa yɛl a yiibu. Sã n ka a pagã n tõe wala sẽn da gom tɩ looga rel ra wa menga n ka faada ba wa ne a ma wã la pa tar nimbãan zoeer neba, wala a bũmb n paoora wa yam wɛɛng n bɩ zug laafɩ wɛɛngẽ. Sã n pa rɩ sã n yaa sẽn zemse, bi-ribl sã n paam pag n sa, a ma wã sõm n vʋʋsa seglgo, tɩ sã n ka wa yam le woto yik n sõnga bi-pagã n wilgi, sãn na n mi n maan yã wã wall f maan woto ne woto tɩ yɩta sõma. Sã n yaa wed dʋgd n segl n toor-toore, a yaa nin-bãalga. Tõnd leb n yãame zags kẽer pʋgẽ tɩ pʋg-yẽensã mengã sɩdmã rãmbã bãmb me ka rat n na n gom ne bi-pagb ye, ka rɩ tɩ bi-pagã sẽn segl bũmb ning ye. Tɩ pʋg-yãng ninga mi n yeele tɩ yẽ bi-pagã ka wa wʋn neda. A leb n pa mi rɩɩb seglgo, rɩ n kɩt yẽ pa rata bũmb. Wakat ning me bi-ribla sẽn wa n baood pagã wakate, ba wa bɩ ma wã tõe n yeelame tɩ ayo, sã n yaa bõn tẽng biya wala sã n yaa pʋkẽ wã b bas tɩ tõnd pa sak ye, burã ra peega pag n dat n kõ fo bas yẽnna. Yẽ me tõeme n tɩ pagã sã n wa kẽ zakã pʋga, sɩda ma bɩ sɩda baaba yaa gẽe ne b bi-pagã. D yeela yãmba zagsã pʋg zu-loeesa yaa yɛl ka tɛk n wat ne. Dũnna d na n le kẽer ne yãmb yikãadbã tãab zags pʋga, tɩ zakã me pʋgẽ yaa bi-pagba ne b sɩdmã rãmb n pa wʋm taaba, tɩ d kelg n ges yɛla yita ã nengẽ. Pipi yikãadb zak pʋga, pʋg-yãangã yẽega a bi-pag nemdo. Yiib-soab yikãadbã zak pʋga, pʋg-yãangã lamsdame n kelgda a biiga ne a pagã sõasga. Tãab n soab yikãadb zakã pʋgẽ, yaa zĩ-biisã la rɩɩbã bĩngr zɩɩngẽ n wa n yaa zu-loees n be zakã pʋgẽ. Bɩ d kelg neer n paam wʋm ne tɩ yaa dũni vɩɩm kiba tɩ d sõor ne taaba. Pipi yikãadb zakã pʋgẽ yaa, d na n yeelame yaa pʋg-yãangã zãgsame t'a ka rɩta bi-pagã sagb ye. Bi-pagã sẽn segd dɩɩb ning fãa zakã pʋgã yeelame t'a pa rat ye. Rel yẽ me welga a ruk toore n segende la sãn welg n segend toor wotono, a biiga ne a bi-pagã a zɩ n togs bãmb tɩ yaa woto ne woto n kɩt tɩ mam segend toorã ye. La pʋg-yãangã n yit n gom yɩnga ne a sõor n taas la gomd neb a taaba, a yeelame tɩ yẽ bi-pagã yaa rẽgdo, a leb n pa mi seglgo, yaa woto n kɩt yẽ pa rata rɩɩbo. A sababa kɩtame tɩ bi-ribla tara naong wakatã ninga, bala sã n na n paam nemd n kõ a pagã t'a segd daar, yaa tɩla t'a paam n kõ a ma wã me. A sã n na n kʋʋ noaag n kõ a pagã bɩ a kaoongl na n kõ a pagã, rẽndame tɩ pʋg-yãangã me paam boto buudu. Sã n pa rẽnna, bi-pagã sã n dog noor raare tɩ ma wã pa roge, zak n lebgda gãm-gãm. Rɩ-sãang buud fãa bi-pagã sẽn na n segd daare, rɩlame tɩ pʋg-yãangã me segla buudu. Libia yaal n pa tɩ b na taab rʋka yembre. Woto yaa raara yembre, bi-ribla makame tɩ na n paam zĩ rogda yiibã nemd n pa tõog ye, ma wã rẽnd ne a pagã rẽnne. La paama nemdã bala n kõ a meng pagã t'a reeg n seglge. Rũnã wã n pa paam nemd n na n kõ ma yaa. Sã n wa mikame tɩ b rata nem zẽedo, b na wa n laag n wa ree zẽedo. Ra wa sẽn gom ne a pagã la woto tɩ pagã yetɩ woo. Rẽnda wa sẽn kẽ a tʋʋma tɩ wa ta zaabã tɩ pagã sɩng seglgo n wa kɛ a nemd wã wã n los rʋk wã sɩng kẽoore, pʋg-yãangã yika ne a laaga n taa yẽ bi-pagã nemdã gilli rʋk wã n kẽnga a roogẽ tɩ rogla zẽed ne nemdã, bi-pagã na n doga zẽ-zaalga. La n wa n ta zaab dɩɩb wakat tɩ zakã soab wa tɩ b rɩk rɩɩb n degla yaa, a n suk la tʋm n karga ka wʋm nem kibar ye, t'a sʋka pagã yaa yeelame tɩ wãna tɩ mam wa ne nem dũnã tɩ zẽed wa yaa zẽ-zaalle. Tɩ pagã yeela sɩda, bɩ sok n ma, sok n ma yaa tɩ na wʋma võore. Biigã n yik n na n soka ma wã raar n kõngo yagsã fãa wʋma zakã rãamde. Pʋg-yãangã naaga a biiga ne a pagã n tar kãabgo, sã n ka fo sẽn yaa zalle, maam n dog fo le fo yaa neda tɩ fo tõe n wa ra nemd n.